Dezeju Natál, ksolok Natál kmanek no prósperu tinan foun nian ba ouvintes, telespetadores no sarani doben sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Iha ne'e no iha fatin ne'ebé de'it maka ita-boot sira horik ba. Hein katak ho ksolok Natál ninian bele lori grasa kmanek rahun di'ak ba ita hotu, liuliu hakmatek ba ita ida-idak ninia fuan. Hamutuk fila fali ho ha'u ita-boot sira-nia belun, Padre Abito Brites, iha programa Haburas Vida Espirituál ba edisaun 234, iha kanál GMN TV no Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Ouvintes, telespetadores no doben sarani sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi imi. Ohin ita tama ona ba iha domingu festa Sagrada Família nian. Katak liu tiha loron balun ita selebra kosok-oan Jesus ninia moris iha Natál. Hanesan mós selebra ita kristaun hotu ninia loron moris. Basá ita hotu simu batizmu ida de'it iha Jesus Kristu, no ita mai husi oe-matan ida de'it mak Maromak. Tema prinsipál ba loron ohin maka keta fó terus ba malu. Belun doben sira hotu, iha biban kmanek ida-ne'e ita hotu selebra festa Sagrada Família. Família mak rikusoin kreda no nasaun nian. Belun doben sira hotu, Jesus Kristu hadomi imi. Festa Sagrada Família konvida ita hotu atu hanoin no reflete hikas ba ita ida-idak ninia família. Família ne'ebé simples, família ne'ebé nobre, no família hirak ne'ebé balun dezesperada. Belun doben sira hotu, família nu'udar delun foun, abut foun ka sélula ida husi sosiedade. Husi família konstrui sosiedade, no husi família harii kreda ida ne'ebé boras liu hotu. Belun doben sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi imi. Nune'e mós, ita labele hanaran oan se la iha inan. Ita labele hanaran aman se la iha oan. Ita labele bolu aman no inan se oan la eziste. Belun doben sira hotu, aman, inan, oan, ita hotu hamutuk hanaran família ne'ebé modelu ezemplár mai husi Jesus Kristu, Maria no São José. Mane maluk, inan-feton no sarani doben sira hotu iha ne'ebé de'it, Jesus Kristu nafatin haksolok no hadomi imi. Hanesan leitura sira ne'ebé ita rona iha momentu kmanek ida-ne'e, oferese mai ita iha festa Sagrada Família nian mak ida-ne'e. Buat ida de'it, keta fó terus ba malu. Belun doben sira hotu, dala wa'in iha ita ninia moris, sempre rai todan ba malu ho ita ninia hahalok, ita ninia atitudes ne'ebé ita ema iha. Liu, iha Natál, iha Sagrada Família ninian, konvida ita hotu atu hakmatek iha família. Belun doben sira hotu, oinsá mak ita bele hatene ita ninia knaar hanesan oan, hanesan inan, hanesan aman iha momentu kmanek ida-ne'e? Oan nia knaar ba inan-aman atu halo saida? No inan-aman ninia devér ba oan sira mak ida ne'ebé? Jesus Kristu sai modelu ba ita hotu. São José sai modelu aman ida ne'ebé di'ak liu. Na'in-Feto sai modelu inan ida ne'ebé di'ak liu atu ita hotu bele banati tuir. Belun doben sira hotu, atu nune'e ita labele fó terus ba malu. Wainhira ita fó terus ba malu, tanba família lakon ninia fidelidade ka kesetiaan iha uma laran. Nune'e família ne'e labele moris iha armonia, no família ne'e naksobu, no tau hela, ka rai hela konsekuénsia boot ba oan sira. Festa Sagrada Família konvida ita atu halibur malu, atu sai família ida Nazaré, hanesan Jesus, Maria no São José. Belun doben sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Livru Bein Sira, kapítulu 3, versíkulu 3 to'o 7, no kontinua kapítulu 14, no kontinua versíkulu 14 ba to'o iha kapítulu 7. Fó hikas laran-metin mai ita nu'udar oan. Hodi dehan, sé mak laran-metin, sé mak laran-metin ba iha ninia oan, no laran-metin ba iha ninia aman no inan. Hirak ne'ebé laran-metin mai ita nu'udar oan, hodi hahi'i aman no agradese ba Maromak, hodi respeita inan no hahi'i inan. Livru Ben Sira dehan lia-menon kmanek ida-ne'e mai ita nu'udar oan: Sé mak hahi'i nia aman, nia moris sei naruk. Ema ne'ebé moris tuir Maromak nia liafuan sei fó ksolok ba ninia mamá. Livru Ben Sira aprezenta tan mai ita no hatutan ba ita atu bele moris iha felisidade. Ben Sira dehan, tulun bá wainhira sira sei moris, maske sira ferik no katuas. Fó korajen ba ita atu bele hadomi ita-nia inan no ita-nia aman. Basa inan-aman mak grasa ida ne'ebé Maromak fó mai iha mundu atu haboot no hakiak ita. Buat hotu-hotu ne'ebé ita iha mai husi inan, mai husi aman, no bee-matan ida mak Maromak. Lakon inan katak ita lakon beleza uma laran nian. Lakon aman katak ita lakon rikusoin uma laran. Ita rasik hanesan oan mak lakon, signifika ita lakon futuru ba mehi ida ne'ebé ita hakarak to'o. Ouvintes, telespetadores, no maluk sarani doben sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Ita bele halo buat barak, maibé se la iha inan-aman, buat hotu-hotu ita halo folin-laek iha ita-nia moris. Ema ida labele halo buat ida mesak sein inan-aman iha ninia sorin. Mezmu inan-aman la iha, maibé ema seluk foti no hakiak sai hanesan inan-aman. Maromak oferese Jesus Kristu mai iha mundu foti José sai hanesan aman padrastu ka aman hakiak, hodi tau matan ba Jesus kuida ho responsabilidade tomak. Belun doben sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Livru Ben Sira kapítulu 3 versíkulu 3 to'o 7 lori nafatin ita atu labele dook husi inan-aman. Belun doben sira, iha momentu ruma nu'udar oan, susar atu tau laran-metin ba inan-aman. Ita halo inan-aman terus ho matan-been tan oan sira ninia hahalok, oan sira ninia lakohi-an, oan sira ninia arrogánsia. São Paulo dehan, Maromak fihir ita nu'udar oan, no Maromak fihir ita nu'udar ema santu. Buat ne'ebé ita iha mak laran-luak, haraik an, laran maus no domin. Ida ne'ebé boot liu hotu mak domin. Sein domin ita labele halo buat ida. Domin ida-ne'e ninia na'in mak Maromak. Domin ida-ne'e mak hamoris ita nu'udar ema ilas Maromak nian. Ouvintes, telespetadores, no doben sarani sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Ita tenke perdua malu, ita tenke hadomi malu, prinsipál iha ksolok Natál nian. Iha Kolosu kapítulu 3 versíkulu 12 hodi dehan, tanba domin mak ida-ne'e kmanek liu iha ita hotu nia matan. Ho domin, Maria ho José lori Jesus ba Jerusalém hodi hasa'e ba Maromak. Tuir lei Moisés nian, oan mane boot hasa'e ba Maromak. Ida-ne'e grasa ida, Maromak mak fó, Maromak mak fihir, Maromak mak bolu, no Maromak mak hakiak no haboot. Ita ema tulun no tau matan, grasa mai husi Maromak. Iha São Lucas kapítulu 2 versíkulu 22 to'o 40, Jesus Kristu mak roman loloos, atu fó roman ba jentiu sira no fó glória ba ema tomak. Maluk sarani doben sira mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Jesus ninia prezensa la'ós lori ksolok de'it, maibé Jesus ninia prezensa lori sinál la tuir malu nian. Sinál hirak ne'e mak ita hakarak atu buka verdade ka lia-loos iha ita ida-idak ninia an. Ita buka verdade, iha balun lakohi simu. Ita hakarak lia-loos, maibé iha balun finje. Jesus Kristu mai atu lori ita ba iha roman loloos. Belun doben sira, hanesan iha São Lucas nian ne'ebé aprezenta ba ita, surik ida sei sona borus ho ninia klamar. Ne'e signifika Jesus ninia moris atu leno no fó roman ba ita iha moris nakukun nian. Ita hirak ne'ebé subar hela buat ne'ebé di'ak iha ita-nia liafuan. Mane maluk, bin-feton, maun-alin no doben sarani sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Iha momentu kmanek Sagrada Família, família lori ita atu hakbesik ba Maromak. Família halo uma kreda sai buras. Família lori dezenvolvimentu iha ita ida-idak ninia fuan. Mensajen ba ita iha momentu kmanek ida-ne'e. Primeira mensajen, feen-la'en hadomi malu bá. Segunda mensajen, aman-inan keta fó terus resin ba imi-nia oan sira. Basá imi la sosa imi-nia oan iha supermerkadu. Terseira mensajen, oan sira hadomi inan-aman. Basá oan sira la lori osan fó ba Maromak atu sosa inan-aman. Amen.